Aluukkut, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Islandimi pisut aallarniutigissavagut. Bjarna Brýansdóttirimik toqutsisimasutut pasisaalluni ineeqqami kisimiitinneqarluni parnaarussivimmi sapaatit akunnerni marlunni tigummigallarneqareerluni Polarnanormi inuttaq ataaseq Islandip politiivinit sisamanngormat iperagaavoq. Pasisap aappaata Islandi qimassinnaanngorpaa. Islandimi eqqartuussisumut sassartinneqarluni nassuiaamminik nassuiaaqqereermat iperarneqarpoq. Iperagaanini nuannaarutigaa iperagaasup eqqartuussissuserisutut illersuisua Örn Elvarsson KNR-imut ullumi oqarpoq. Pineqartup tigummigallagaanerata sivitsorneqarnissaanik politiit eqqartuussisumut piumasaqarniaratik aalajangertut Reykjavikimi politiit KNR-imut ullumi nalunaaruteqarput. Iperagaasorli suliami suli pasisaasoq Reykjavikip politiivinit ilisimatitsissutigineqarpoq. Iperagaasullu suli pasisaanera nalinginnaasuunngitsoq illersuisoq KNR-imut oqaluttuarpoq. Tigummigallarunnaarlugu Islandimit aallarsinnaatippaat, suliarli taama nakkutigineqartigitillugu tigummigallagaajunnaaraluarluni suli pasisatut inissisimanera nalinginnaasuunngilaq, Örn Elvarsson oqarpoq. Polarnanormi inuttat marluk Bjarna Brýansdóttirip tammarnerata kingorna Islandip politiivinit januaarip 18-ianni tigusarineqarput tigummigallagaalerlutillu. Toqutsisutut pasisaasut politiinit kingorna nalunaarutigineqarpoq. Iperagaasullu tigummigallarneqarnermi nalaani pisumi pinngitsuunini oqaatigiuarsimagaa illersuisup oqaatigaa. Suliallu naammassipallannissaa illersuisup maanna kissaatigiinnalerpaa. Neriuutigisinnaasarput tassaavoq suliaq naammassineqarluni inerneqarluarnissaa, taamaalilluni pineqartoq pasineqarunnaassammat, Örn Elvarsson KNR-imut oqarpoq. Suliami iperagaasoqaraluartoq suliami pasisap aappaata tigummigallagaanera ullunik 14-inik sivitsorneqarpoq. Tigummigallagaanerup sivitsorneqarnissaa Islandimi politiinit piumasarineqareersorlu eqqartuussisumit sisamanngormat aalajangerneqarpoq. Pisumi pasisat siullermik sisamaasimagaluartut maanna Bjarna Brýansdóttirimik toqutsisimasutut aammalu ikiaroornartumik hashimik 20 kiilomik nunatsinnut eqqusseriarsimasutut pasisaq ataasiinnanngorpoq. Pasisap killisiorneqartarneratigut suliamilu misissuereernermik kingorna Bjarna Brýansdóttirip toqutaanera qanoq pisimanersoq pillugu politiit takorluuilluarsinnaalereerput. Pasisaq parnaarussivimmi ineeqqami kisimiitinneqarluni februaarip 16-iata tungaanut tigummigallarneqassaaq, pisumili suli pinngitsuunini attallugu. Pasisap illersuisuata tigummigallagaanerup sivitsorneqarnera Islandimi eqqartuussiviit qullersaannut suliareqqitassanngorlugu ingerlateqqippaa. Tamannalu sapaatip akunnerata tulliani aalajangiiffigineqassaaq. Islandimi piffissami kingullermi pisut annertuumik nutaarsiassaqartitsivinnit innuttaasunillu malinnaavigineqarput. Tamanna aamma Naalakkersuisunit qanimut malinnaavigineqarpoq. Uani tassa nunanut allanut naalakkersuisoqarfimmi pisut qanimut malinnaavigineqarput. Toqqaannartumik Islandimi oqartussanut attaveqarpugut taamaasilluta pisut tusagassiutit aqqutiginagit malinnaaffigivugut. Pisoq nunatta avataani taamatullu kunngeqarfiup avataani pivoq. Pisorli marloqiusamik inissisimavoq. Tassa toqutsisoqarsimaneranik pasilliisoqarpoq. Taamatullu ikiaroornartumik 20 kiilomik anngiortumik angallammi nassaartoqarneranik suliaq ingerlanneqarluni. Uani siullermik kalaallit kilisaataataat nunami allami suliamut ilungersunartumut akuuvoq, suliaq marluk toqutsinermut taavalu ikiaroornartumik tunngasumik suliaqartoqarluni, taamaattumik suliaq assigiinngitsunik imaqarpoq, pinngitsoornata aamma malinnaaffigisariaqakkatsinnik. Taamaakkaluartoq pisoq nunatta Islandillu akornanni attaveqatigiinnermut innarliinavianngitsoq nunanut allanut naalakkersuisup oqaatigaa. Naatsorsuutiginngilara qanorluunniit suliaq inerneqassagaluarpat attaveqaatitsineq taanna kalluissasoq akerlianik suliap takutippaa qanoq qanimut suleqatigiinnissatta annertusaaffigineqarnissaa taanna pisariaqartigisoq, taamaattumik ilinniarfigivarput assigiinngitsorpassuartigut. Pisoq alianaqisoq oqaluttuarisaanermi nutaajunerusumi annerpaat ilagaat. Taamaasilluni pisoq ilinniarfittut aamma isigineqarpoq. Upalungaarsimanerup tungaatigut minnerunngitsumillu attaveqaatit pitsaasuunissaannik takutitsivoq qanoq pisariaqartitsisoqartiginersoq, taamaattumik ilinniarferujussuuvoq suliaq. Nú um miðjan dag tilkynnti áhöfn þyrlu Landhelgisgæslunnar. Suliaq suli naammassinngilaq. Taamaasilluni siumungaaq qanoq iliortoqarsinnaanissaa suli aalajangiiffigineqarsimanngilaq. Isumaqarpunga aamma una ataqqisariaqartoq Islandimi oqartussat unnerluussisut eqqartuussiviillu suliamut naammaginartumik taanna naammassinneqqaarnissaa utaqqimaartariaqaripput, taavalu apeqqutit tamakku tikinneqallaqqaarumaarput suliaq inerneqariarpat. Birna Brjánsdóttir eqqissivissaminut tallimanngormat ilineqarpoq. Ikiaroornartunik nunatsinnut anngiortumik eqqussisoqannginnissaa Akileraartarnermut Aqutsisoqarfiup isumagisassaraa. Nunarpulli isorartummat suliaq ajornaatsuinnaanngilaq. Akileraartarnermut Aqutsisoqarfiup ingerlanneqarnera ukiumut 77 millionit koruuninik naleqarpoq. Taassuma ataani inuit arfinillit ilanngaaserisutut atorfeqarput. Nuummi ilanngaaserisut tallimaapput ataaserlu Kangerlussuarmiilluni. Akileraaruserisoq ataaseq ukiumut 1 millionit koruunit missaanik akeqartoq Akileraartarnermut Aqutsisoqarfik ilisimatitsivoq. Angallatit umiarsuillu nunatta avataanit nunatsinnut tikittut ikiaroornartunik anngiortumik nassataqarnersut tamarmik sukannernerusumik misissuiffigineqartalernissaat Siumut sinnerlugu Inatsisartunut ilaasortap anguniarpaa. Anngiortumik ikiaroornartunik eqqussuineq annikillineqassappat? Tassa siunissami nunatsinnut tikittut tamarmik misissuiffigineqarnissaannut qulakkeerinissaat taanna suliassavarput pingaaruteqarpoq. Ilanngaaserisut nunatsinni katillugit arfiniliupput. Ilanngaaserisullu qassinngorsinnaanissaanut siunnersuuteqartussaq eqqarsaatersuuteqareerpoq. Oqallinnermi qiteraleralugu oqartut arfinilliusoq qaavatigut arfinillinik ilaneqarnissaanut Inatsisartuni oqallinnermi aallaaveqartumik oqallinnitta kingunerani tamanna ilalersorneqarsinnaappat taava ukiamut aningaasanut inatsisip suliarineqarnerani taakku aningaasartalerneqarsinnaanerat taava qulakkiissavarput. Inatsisartut upernaami ataatsimiinnissaanut ataatsimiissutigineqartussanut siunnersuutit kingusinnerpaamik martsip aallartinnerani tunniunneqassapput. Ilanngaaserisut arfiniliusuni tallimat Nuummi sulipput ataaserlu Kangerlussuarmi. Taamaasilluni nunatta kujataani ilanngaaserisoqarsinnaanera aamma Karl-Kristian Krusep siunnersuutiginiarpaa. Nunatta qeqqani ilanngaaserisuni sulisuni ivertitsinnaagut aamma tulluartuussaaq kujataani nunap isuata eqqaani misissuisinnaasuni ilanngaaserisuni isaavimmik pilersitsissutitut tamakkununnga tikinneranni. Ikiaroornartup oqallisaanera takornartaanngilaq. Allannguisoqarnissaali piffissanngorsorineqarpoq. Oqallisiginaviipparput ikiaroornartup nunatsinni inerteqqutaanera kisiannili atugaanerata annertuallaarnera nunatsinni suli taamatut atugaajuarnera taanna minnerpaaffissaanut unissinnissaanut tunngavissiissooq. Siunnersuuteqarniartup naatsorsuutigaa siunnersuutiginiakkani partiinit allanit tapersersorneqarnissaa. Amerlanerusunik ilalersorneqarsinnaappat taava ukiakkut aningaasanik inatsit suliarineqarnerani timittassaat inissinneqarnissaa angusinnaassavarput. Aningaasaqarnermut Akileraartarnermullu naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede sammisaq pillugu apersorparput. Karl-Kristian Krusellu ilanngaaserisut amerlinissaannik siunnersuuteqarnera aqqutissaasorineraa aperineqarami imaakkivoq. Tassa Inatsisartuni ilaasortat qanorluunniit siunnersuuteqarsinnaapput. Aamma pisariaqarpoq ikiaroornartut akiorniarneqarneranni suliniutit annertusarnissaat. aammalu atuinerup millisarnissaa taamaalillunilu aamma aningaasat nunatsinni uninngasut amerlanerpaanissaat tassuuna aqqutissinniartoortariaqarpoq. Kisiannili uani apeqqutaanngilaq suliap pitsaanerpaamik naammassisaqarfiusoq nassarinissaanut inuit qassiusanersut aammalu qanitorpiaq ineriikkamik oqassanersugut. Taamaammat naalakkersuisutut soqutiginartippara Qallunaat Nunaata Islandip aammalu Savalimmiit Kalaallit Nunaatalu suleqatigiinnermikkut attaveqaatit, angallannikkut attaveqaatit atortulersuutillit eqqarsaatigalugit misissuisarnerup annertusarnissaanut periarfissanik nutaanik ujartuissasugut. Taava isumaqarpit ukua amerlinissaat aqqutissaavallaanngitsoq? Pisariaqarpoq, millisarneqarsinnaanngilaq. Taavami ilanngaaserisoq ataaseq millioner koruuninik akeqarpoq. Arfiniliullutillu. Marloriaataani amerlinissaanut akissaqarpugut. Tassa ikiaroornartut annissorneqartut aningaasarparujorujussuit annissorneqarput. Taamaammat aamma ilanngaaserisut amerlinerisigut aningaasat uneqartinneqartut annitinngitsoorneqarnissaat taanna periarfissagissaarnerulissaaq. Taamaammat aningaasamik oqimaalitaaginnavilluni ikiaroornartoq suliassaanngilaq. Akiornissaanut periarfissanik ujartuiuartariaqarpugut, akissaqanngilagut inoqatitta ikiaroornartumik atuinermikkut ineriartornermik malinnaaniarnermikkut ilungersunartorsioriartortut ilaatigullu aamma peqqussitsumik innarlerneqarsimasut. Aningaasarparujussuarnik taakku malitseqartarmata. Taamaammat sioqqutsisumik iliuuseqarnissaq taanna naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissut taanna naapertuuttuuvoq. Taava imatut paasisariaqarpa ilanngaaserisut amerlinissaat tassa piviusunngorsinnaasoq? Aap. Ja. Aqqaluaq Biilmann Egede, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Kommuninut, nunaqarfinnut, isorliunerusunut, attaveqarnermut ineqarnermullu naalakkersuisuusimasup Martha Olsenip tallimanngormat soraarsitaanini mobilimini internetsikkut malinnaaviginnartariaqarsimavaa. Naalakkersuisuujunnaarsitaanissalli oqaloqatigiissutigeqqaarsimanissaa ujartoraluarpaa. Tassanngaannartumik anisitaaneq. Soorunami pakatsinarpoq, kisianni aamma politikki taamaappoq. Tassa ullumikkut siulittaasoqarfik. Martha Lund Olsen naalakkersuisuujunnaarluni maanna Inatsisartuni ilaasortanngorpoq. Sulili allaffeqartinneqarani. Naalakkersuisummi siulittaasuata tallimanngormat tusagassiortunik katersortitsinermini ima nalunaaruteqarpoq. Allakkatigut naalakkersuisoq Martha Lund Olsen kommunimut sassarniarnini peqqutigalugu naalakkersuisuninngaanniit tassa ilaasortaajunnaarlugu tassa tunuartikkiga. Kim Kielsenilli tunuartitsinera Martha Lund Olsenip aalajangerneranik peqquteqanngilaq, ussernartorsiornermilli peqquteqarluni. Oqarsimavunga ussernartorsiorsinnaallunga. Taava taama tassa oqaaseqarnera taamatut kinguneqarpoq aqaguani tunuarsitaanini. Martha Lund Olsen sulinerminut atatillugu tallimanngormat angalanermini Kangerlussuarmiitilluni soraarsitaavoq. Tassa Kim Kielsenip tusagassiortunik katersortitsinissaanut akunnerit pingasuinnanngortullu Kim Kielsen Martha Lund Olsenimut sianermat. Tusagassiortunillu katersortitsineq una internetsikkut mobiilini atorlugu toqqaannartumik malinnaavigisariaqarsimallugu. Soorunami isumaqarpunga taama pingaaruteqartigisoq aamma peqataassaffigisimassagaluarlugu. Soraarsitaannginnermili politikkimi sulinermi periarfissat suusinnaaneri siulittaasorlu oqaloqatigiissutigeqqaarnissaat Martha Lund Olsenip kissaatigigaluarpaa. Ammasumik partiimut suna pitsaanerpaavinersoq Kimmilu oqaloqatigiissutigisimassagaluaripput. Imaassinnaammat imatut inissittoq, okay, pingaarneruvoq suliassakka uani, taamaattumik taanna sinnattuaneq piviusunngornavianngilaq imaluunniit aamma sassarnavianngilanga. Politikkikkut naliliisartoq Steen Lund soraarsitsineq pillugu apersorparput. Naalakkersuisullu siulittaasuata Martha Lund Olsenimik ullormiit ullormut soraarsitsinera suleqatigiinnermik qanoq ittumik takutitsinersoq pillugu aperineqarami ima akivoq. Ilimagisinnaavara suleqatigiinneq naammaginartumik ingerlanneqarsimanngitsoq. Aamma uani suliunnaarsitsinerminni nalunaarutigivaa suliassat naammaginartumik ilaatigut ingerlanneqarsimanngitsut, taamaattumik Tassuuna taanna tunngavilerlugu naalakkersuisuuinnaartitsineq pisimassooq. Aamma maluginiarsimavarput tamatsinnit immaqa angallannermut isumaqatigiissutit taakkua Martha Lund Olsenip akisussaaffigilermagit suliassaq naammaginartumik kommunit isaanit isigalugu aaqqinneqarsimanngilaq. Immaqalu tassa taakku peqqutaasimasinnaaput suliamik naammassinngissimanermut nalilinnermut kilisat tungaaninngaanniit. Qaammatit pingasut ingerlanerinnaanni Martha Lund Olsen tassani naalakkersuisuuvoq. Qaammatit pingasut ingerlanerinnaanni naammaginartumik taakkua suliarineqarsinnaagamik? Tassami suliassaq oqqumaattuuvoq aamma taanna imaat suliarineqarnera takutinneqarpoq, kisianni uani immaqa akissutaasimasinnaasut kommuninut tunngatillugu aamma allatut aaqqiiniarnissamut suliniutit immaqa erseqqinnerusumik ingerlanneqarsimasinnaagaluarput. Naalakkersuisumik soraartitsisoqarmat Partii Siumut iluanni qanoq ittoqarnera qanoq nalilerneqarsinnaava? Aamma ukiarmi ungasipallarujussuunngitsukkut Martha Lund Olsenip Facebookikkut nalunaaruteqarnerani tunngatillugu uani imaat nunani allani naalakkersuisuusimasup oqaaseqaataanut tunngatillugu. Tassani imaat ersimereertutut isikkoqarpoq Naalakkersuisut siulittaasuatalu akornanni, Martha Lund Olsenillu akornanni immaqa suleqatigiinneq pitsaanerpaavisimanngitsoq. Taannalu piffissap ingerlanerani imaat aaqqinneqarsimanngitsutut isikkoqarpoq. Taamaalilluni immaqa taava Naalakkersuisut siulittaasuanni nalilerneqarsimavoq suleqatigiinneq tamaanga killeqassasoq. Attaveqarnermut naalakkersuisuuffik Siumumi tigummineqarsimagaluartoq Inuit Ataqatigiinnut tunniunneqarnera qanoq ersersitsiva? Taanna siornatigut aamma takoreerparput imaat utaqqiisaagallartumik naalakkersuisuutitsinermi tassani suliassanik tigusisinnaasutut, ulluni qaninnerpaani piareersimasutut isigineqartoq tassani toqqarneqartarpoq aamma imaat uani partiit sorliit tigummineraat imaat apeqqutaavallaanngikkaluarluni kisianni naalakkersuisooqatigiit akornanni aaqqiigallarneq taanna imaat siornatigut ingerlanneqartariaqarpoq toqqaannissap tungaanut taanna imaat ingerlanneqarallartarnera. Taamaattumik annerusumik taanna imaat arlaatigut qanoruna imaat isumalersussallugu tunngaveqarpallaasorinngilara. Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip angallannermut naalakkersuisoq oqarasuaatikkut soraarsippaa. Naalakkersuisumillu tunuartitsineq eqqartueqatigiittoqaqqaarnani ullormiit ullormut aalajangiunneqarpoq. Aalajangiipallannerli pissusissamisoortoq Naalakkersuisut siulittaasuat isumaqarpoq. Uani piffissap ikitsiluuni. Angallannermut naalakkersuisuujunnaartup Martha Lund Olsenip kommuninut qineqqusaarnissaq ussernartorsiutigalugu Siumut Nuummi immikkoortortani siulersuisuunerisa ataatsimiinneranni oqaatigimmagu Naalakkersuisut siulittaasuannit oqarasuaatikkut aqaguani tunuartinneqarpoq. Tassa pissusissamisut ingerlavoq. Tamakkiisumik naalakkersuisoq tunniussoqarsinnaanngippat taava uanga pisussaaffigaara Naalakkersuisut siulittaasuattut isumagissallugu suliassara. Suliassartaalu taanna uanga naammassivara. Allamullu tunngasumut saariarta. Kalaallit kilisaataat tamakkiisumik kalaallinik inuttaqartalernissaat aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisup Hans Enoksenip kissaatigaa. Taamaaliorniarnermilu immikkut akuersissuteqarluni nunanit allaneersunit inuttalersuisarneq unitsinniarpaa. Namminersorlutik Oqartussat nalunaarutaat 2011-meersoq malillugu inuttat ikinnerpaamik 60 procentii kalaaliusassasut maleruagassaavoq. Sinneruttut inuttat amerlanerpaamik 40 procentit nunanit allamiussallutik. Kilisaammili inuttat kalaaliusut 60 procentinit ikinneruppata immikkut ittumik akuersissuteqarnikkut inuttat nunanit allamiut amerlanerutinneqarsinnaapput. Periarfissaq taanna aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisup atorunnaarsissallugu pilersaarpoq. Kilisaataatillit ilaasa immikkut ittumik akuersissut atorluartarpaat, tallimanngormalli kingullermik kilisaammik atsiisut sapinngisamik kalaallinik inuttaqarnissaq anguniarlugu nassuiaapput. Naalakkersuisullu nalunaarusiamik allannguiniarnera pillugu kilisaataatilik ima oqarpoq. Det siger mig ikke noget, for jeg har ikke det problem. Allanngortinniarnera isumaqarfigigaanngilara, tamannami ajornartorsiutiginngilara. Procentinngorlugu piumasaqaataasut qaangerlugit kalaallinik inuttaqarpugut. Maskiinalerisut naalagaat nunami allameersuuvoq. Taakkununngami piumasaqaatit annertungaatsiaramik. Tamannalu ajornartorsiutaavoq. Taassuma saniatigut kalaallinik aquttoqarpugut, aquttup tullia, trawlerbassi, sinnerilu. Taamaanneralu ajunngilluinnarpoq. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq Hans Enoksen pisumut tunngatillugu apersorparput. Kilisaammilu inuttat amerlanerpaartaasa kalaaliunissaat anguniarlugu qanoq qulakkeerniarneraa aperiganni ima akivoq. Ukiorpassuarni taanna oqallissutigivarput aamma eqqartorparput. Kingullermillu naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaanni atsioqatigiissutigineqarpoq, tassa kalaallit aqumiut inuttallu amerlanerpaat taakkua sulisinneqalissasut, taannalu tassa suliaralugu massakkut aallartipparput. Qanoq qulakkeerneqarsinnaava? Tassa qulakkeerneqarsinnaavoq maani inuit atorlugit, maani pisinnaasorpassuit pigaagut, uggornarluinnaqqissaartumik, tamakkiisumik atorneqanngitsut, allaat isiginnaartuinnartut inissinneqartarlutik. Sooruna taamaaliuinnartugut uffalu naammattunik peqareerluta, aamma massakkut takuarput kilisaassuaq nutaaliaq qanoq kusanartigisoq kalaaliinnarnik inuttalerlugu tikiunneqartoq, tulluusimaarnaq pilluaqqorujussuarpakka, taama pitsaatigisumik inuiaqatigiinnut takutitsittutik kalaaleqatitik qanoq sapinngitsigisut nittarsaammatigit. Uani kilisaammi inuttat nunatsinni najugaqavissut naammattut sulisussarsioraluarluni pissarsiarisinnaanngikkaanni taava kilisaataatillit qanoq iliussappat? Isumaqarpunga uani naammattunik inuttassaqareersoq, aamma ukiorpassuarni kilisaaterparujussuit maaniinnikuupput, inuttassaqarniarneralu ajornartorsiutaanikuunngilaq. Tassa massakkut malinneqalertariaqarpoq nalunaarut, tassalu nunaqavissut maani atorneqalertariaqarput, ajornaqaaq uagut nammineq pisinnaanngorsimalluta isiginnaartuinnartut inissisimaannarsinnaanngilagut, massakkullu taanna naalakkersuinikkut qujanartumik suliaralugu aallartipparput. Immikkut akuersissuteqartitsilluni inuttalersuinermut periarfissaq qaqugu-una atorunnaarniartoq? Tassa massakkut pisortaqarfiit, kilisaataatileqatigiiffiit allallu saaffigineqassapput, tassa piaartumik taanna sulissutigalugu naammassissavarput. Tassa unnummut aallartippoq. Tassa ippassaanili ersarissumik nalunaarutigaarput immikkut akuersisarneq atorunnaartussanngortoq, taava sillimmartaartariaqalerput aamma ilinniartitsinermi peqataanissaminnut aammalu nunaqavissunik kalaallinik atorluaanissaminnut. Tassami ukiorpassuarni isiginnaartuinnaatinneqarput allaallu saaffiginnikkaluaraangata misilittagaat apeqqusersorneqartarlutik, akerlianilli nunami allamiut tikisikkaangatsigit taakku apeqqusersorneqanngisaannarput. Aap, Hans Enoksen, una malittarisassat atorunnaarsinnissaanut piffissaliussamik aalajangersimasumik peqarpisi? Tassa massakkut aallartereerparput aamma naammassissavarput. Qaqugu naammassissava? Tassa sukkanerpaamik suliarineqassaaq. Hans Enoksen, qujanaq periarfissaqaravit. Illillu. Naggasiutissarput tikipparput. Nunatsinni isiginnaartitsisartoq Marius Olsen siorna toqoreersoq Film.gl-imiit arfininngormat kingullermik nersornaaserneqarpoq. Ukiorpassuarni suleqatigisimasaata ikinngutaasullu Simon Moqo Løvstrømip Marius Olseni nunarsuarmi arlaleriaqaluni angalaqatigisarsimavaa. Ikinngutaasullu nersornaaserneqartoq ilisaritippaa. 89-imi tikippoq tamattuukkaminngaanniit. Tassa una Simon Moqo Løvstrøm 1971-imi Marius Olsen 12 missaannik ukioqartoq Aasianni naapeqqaarpaa. Takullugu immikkuullarissoq, meeqqamininngaanniit anginersuugami. Immaqa taamaariarmat tarrarsorfigalugulu sooq. Tassa ima eqqaamaniartarpara kajortumik annoraaqarluni, koopoqarluni, kummersuaqartoq, tassa taamanikkut taama assaqartaratta. Ja, isiginnaartitsiartorlu tassa, Marius Olsen 1980-imi Aarhusimi tarnip pissusaanik immikkut ilisimasalittut ilinniartuusoq Mooqup naapeqqippaa. Taava tassani tassa inuttut ilikkarpara Mario kollektiveqatigiinnarlugu aallarpoq taanna tuukkamukarluni taavalu aamma malippara oqaannaraanni taamatut taamanikkullu ingerlaqatigiinnikuuvugut sivisoorujussuarmik. Angalasarnikooqaagut aap Mariukkullu. Marius Olsen 1980-ikkunniit isiginnaagassiarpassuarnik peqataasarpoq. Atuarfinni assigiinngitsutigut ilinniartitsisarluni minnerunngitsumillu. Tamatta toqusussaagut. Kalaallit Nunaanni filmiliami Nuummiormi aamma Marius Olsen inuttaavoq. Det kan ikke helbredes. Taamaammallu ukiorpassuarni isiginnaartitsinermik suliaqartarsimasoq arfininngormat Film.gl-imiit Marius Olsen nersorneqarpoq. Film.gl-iminngaanniit eqqarsaat suliai ataqqikkusullugu, nersorneqarlugu, toqqarparput Mario. Marius Olsen ukiuni kingullerni suliai 2014-imi Amerikamiut filmiliaani ilaasoq takuarput. Hi. Do you have any cars available? Yeah, we have a blue one and a red one. I'll take the red one. Mario ilitsersuillaqqittorujuullunilu, isumassarsiullaqqillunilu, taavalu erinniorlunilu, taalliorlunilu. Tuukka Teaterimi sungiusartut aamma makkua natermisoor. Ukiorpassuarnilu ikinngutaasoq suleqataasorlu misigisimasarpassuartik asserpassuarniittut kisiisa qimerlualaaginnarsinnaavai. Qujasarpunga ilummut taama ittumik naapilaqarnikuugama. Soorlu oqartunga tarrarsorfigisartorujuugakku. Aamma taassuma immersornikooqimmanga inuttut. Qaangi. Juttualaarta. Marius Olsen siorna septembarimi 57-inik ukioqarluni toquvoq. Tamakkuupput sapaatip akunnerani uani nutaarsiassaatigisimasatta ilaat, ajunnginniarisi sapaatip akunneralu naalluarisiuk.